ግን ብዛዕባ ኮምፎርት ዞን ቀለል ዝበለት ሓደ ሓውና ዘረዳኒ ነገር ኣላ ቅድሚ ሕጂ ንዘክሬና ምሸት ክኸውን ከሎ ተኣኪብና ኣብ ምንታይ ኮፍ ንብል ነርና ኣብ ኣንጎሎ ኣብ ማን ማለት እዩ እቲ እምኒ ግን ጥዒሙና ዲና 2-3 ሰዓት ኮፍ ንብሎ ነርና ዋላስ እቲ ሕክያ እቲ ፀወታ ከይሓልፈና ኢልና ኢና ሓቀን ያ ስለዚ እቲ ዘለናዮ እዚ ኮምፎርት ዞን ክንብል ከለና ከዓ ናብዚ እንዳተዘዋወርና ዲና ኮፍ ኢልና ዘለና ወይስ ተመቺኡና ደስ ይብልና ዲና ኮፍ ኢልና ዘለና አንለስ ተዘይኮይኑ ካብኡ ክንወፅእ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ሶ ናይ ሎም መዓልቲ ዲስፕሊን ክንብል ከለና ተወፋይነት የድልየናዮ ኣብቲ ንደልዮ ዘለና ነገር ተወፋይነት እሱ ጥራሕ ዘይኮነ ፅንዓት ከዓ የድልየና ተረዳዲና ስለዚ ፅንኩር ዝኾነ ኩነታት ክመፅእ ክእል እዩ ምቾት ዝኾነ ኩነታት ክመፀና ክእል እዩ ካብቲ ዘለናዮ ናይ ዓርከ መሓዛ ካብቲ ዘለናዮ ስራሕ ካብቲ ዘለናዮ ትምህርቲ ወፂና ግን ካልእ ነገር ክንገብር እንደሊ ግን ከዓ ዘይኮነ ንጅምር ነቋርፅ እዚ ካበይ ዝመፀ ነገር ንድሕሪልና ነቲ ምቾት ዝኾነ ነገር ወይ ከዓ ነቶም ዓርክተ መሓዛ ክንስዕብ ስለ እንደሊ እዩ ካብዚ ነገር በዲና እንድሕር ወፂና እንተዳ ተቢዕና ቆሪፅና ግን እቲ ደሊናዮ ዘለና ናትና እንታይ እዩ ኦልሬዲ በፂሕናዮ ኣለና ማለት እዩ እሱ ጥራሕ ዘይኮነ ግን ሓደ ስትሮንግ ዝኾነ ዋይ እንታይ እዩ ናትና ነቲ ደሊናዮ ዘለና ቦታ ንክንከይድ ወይ ንክንበፅሕ ወይ ከዓ ንክንጭብጥ ስትሮንግ ዋይ በቃ ስለምንታይ ኢኻ እቲ ነገር ወይ ስለምንታይ እቲ ነገርቲ ደሊኻዮ ወይ ደሊኽዮ ዘለኺ ስለምንታይ መፂኻ ኣለኻ ስለምንታይ ትኸይድ ኣለኻ ወይ ከዓ ስለምንታይ ትመሃሮ ኣለኻ ወይ ስለምንታይ ትሰርሖ ኣለኻ ተባሂሉሲ ሓያል ዝኾነ ናይዚ መልሲ እንድሕር ክትምለስ ክኢልካ you are well disciplined ኮንካ ኣለኻ ማለት እዩ ግን እዚ ነገር እዚ ክላእ ደሓን እዩ የብልዕ ኢሎሞ ከምዚ ኢሎሞ እንድሕር ኢልካ ግን ክትቅፅል ትኽእል ዲኻ ካልእ ሕቶ እያ ስለዚ ሓያል ዝኾነ ስለምንታይ እዚ ነገር እዚ ደልየዮ እንድሕር ክትምልሳ ክኢልካ በቃ እስኻ እቲ ነገርቲ ንክትገብሮ ሙሉእ ብሙሉእ ርግፀኛ ኢኻ ወይ ርግፀኛ ኢኺ ምልስ ከብለኩም ኣብ ገለ እዋናት ስግረዶ ክትወፅእ ከለኻሲ ከመይ ዓይነት ኣወፃፅኣ ንወፅእ ንፈልጦ ኢና ተበገስ ትበሃል ኣፃምእ ኬድካ ዘይትፈልጥ ወይ ኬድክ ዘይትፈልጢ እንታይ ትገብር ትኸይድ ኣነ ሓንቲ ዘረባላ ዋላ ኣባናብዞም ናይ ፐርሰናል ዲቨሎፕመንት ንምህር ቀስ ብቐስ ትብል ዘረባ ካልእ ሃቢት ወይ ልምዲ ከም ነጥረ ንገብረኩም ኢና እዚኣ ትቀየር ተስእኺ ተበገስ እንድሕር ተባሂልካ እንታይ ኢኻ ትገብር ሓቢልካ ኬድካዮ ዘይትፈልጥ ትበልዖ ዘይነበርካ ትሰትዮ ዘይነበርካ ነገር እንታይ ክትገብር ጅምር ክትሰትዮ ክትበልዖ ትጅምር ፈቲኻ ድዩ ኣይኮነን ስለምንታይ ስትሮንግ ዝኾነ ዋይ ኣለካ ስለምንታይ ኢኻ ናብኡ ትኸይድ ዘለኻ ፈሊጥካ ኣለኻ ክትበልሖ ዘለካ ነገር ከምኡ ነገር ከ ትደሊኻዮ ዘለኻ በትሖ ክትጭብጦ ደሊኻ ዘለኻ ኣለካ ድዩ ይትሕቶ እዚ ነገር እዚ እንድሕር ኮይኑ ብርግፅ ናትካ እዩ ስለዚ እዛ ቀስ ብቐስ ትብል ነገር ትፅናሓልና ከምኡ እንዳበልናሲ ልምዲ እናሕድር ኣለና እታ ቀስ ብቐስ ዘይኮነት ዓቕመይ ሎማዓንቲ ክገብራ ዝኽእል ነገር እንታይ እያ ምናልባት ሓንቲ ፑሻፕ ክትከውን ትኽእል እያ ምናልባት ፍርቂ ገፅ ምንባብ ክትከውን ትኽእል እያ ምናልባት እውን ቅርሺ ምእካብ ክትከውን ትኽእል እያ ተርዳዲና ሶ እዚኣ ነገር እዚኣሲ ኣኪበያ ደ ኣንቢበያ ደ እንድሕር ኢልና እንታይ ክትገብረና እያ ፅቡቅ እዩ ቀስ ብቐስ እንድሕር ኢልካ ግን ፈቲንካ ዋላ እንድሕር ኣቢልካ ቀስ ብቐስ እዩ እንዳበልካ it takes time ግዜ ክወስደልካ እዩ ግዜና ኢና ክነናውሖ ማለት እዩ ስለዚ እዛ ቀስ ብቐስ ትፅንሓላ እሞ ክገብሮ ዝኽእል እቲ ዓቕመይ ናይ ሕጂ ዓቕመይ እንታይ ኣሎ እንድሕር ኢልና ፅባሕ እኮ እቲ ዝዓበየ ነገር ክንገብር ንኽእል ኢና ማለት እዩ ሽሕ ማይነስ ንምኻድ ብክንደይ ብሓንቲ ስጉምቲ እያ እሞ እዚ ነገር እዚ እንድሕር ኮይኑ ሶ ሓንቲ ስጉምቲ ኢልና ክንጅምር ክንክእል እዩ ዘለና ዳ እምበር ንሕና ቆይ ኣይኮነን እቲ መገዲ እቲ ነዊሕ እዩ እቲ ጉዕዞ እቲ ነዊሕ እዩ እንድሕር ኢልና ኦልሬዲ እንታይ ክንገብር ኢና ፌዳብ ክንገብር ኢና ተስፋ ቆሪፅና ክንተርፍ ኢና ወይ ከዓ ሽው ኢልና በቃ ክበፅሖለን እንተይልና ከዓ ክንደክም ኢና ኣብ መንጎ
أب مجمرنا سلازي أبزنا جرزي تنقعنا قبر مالتي سلامتاي discipline أزيو أقدر أسوينه زبز حاجة motivation أقدر أسيقونا كبهان سمعنا لنا كابون لعن discipline أقدر أسي حكي motivation كابي كال زمسك حيلي كتقبل تخيلي حابقات لك عقم لك داي قبلك ناخا يتساساكا discipline انت حركون كاغن السخا حدا زلمت كايو معالتاوي تقبرو نقرات انت هاليوكا السخا نتنقرتي اوريدي تلماميد كاين لخا اقالاتكا لميدو ولو امروخا لميدو ولو تمنفساو نقرناتكا ونتا يقول له لميدو ولو سلازي انت كتقبر يغا كتكونو كتقعزو كتجمري خامالديو سلازي discipline أزيو أقداسيو مسرتهم بحتاهم من قدي عود سلازخونا مسرتهم بحتاوي غا discipline زي بالكان تحركونك ولا حد نقدر كتبتصح أي كلمة كنقرأكم ولا حد كتبتصح أي كلمة سلازي تمسرتهم بحتاهم من قد ندحر هاليو السطرعي كذا جيبرون تايلنا discipline is the bridge between goals and accomplishment جيبرون انت قدامي موتيفيشنال سبيكر سلازي اذن حركوينو انت ايو عقداسي ويل ديسيبلين كنكون كنكال لنا بخلاي كنجمرو لنا بدي عقمنا بزفقدو نقر بمقبار انت ايو عقمها الصايحة تفلطو حدا من البات حدا كيلومتر قوي يخون السخا وي السخي فرق كيلومتر قوي يدخل تخوني كنت جاي تراح يزلك أيكون بميتي متر تجمر الحريق كاين أنت عقمناك من دري تولو بعلخا بالسبعة كاي نجر تدرو تولو خامالتي كابسي أنت يو عقمه كي تحسخو كبر حزخه لا حدا كيلومتر ودي أخو على أنت كذا استرابو كحزكاي عزيها خدك منها كتسالاتو خجمري خامالتي كابسي نمتحن أنت عقمها سخاي تحسخا كتقبرو تخل نجارات انداقبر كان تحركيت كاين تكتبو تحوز لك نجار نختبصح أزيو حكزا كامالتي تبعتنا يلوعل ديسيبلين زلوم سبات نتصور علامات اللوم زفتو مينترنات يالو بوبراكتر حدا كزين تايلو يحد نيرو what do you really want تفلتو وطعوكو قد الزحاتا بوبراكتر زيها نايب حكي انت يا خدريها زدلنا يا سباتينا زدلنا يا سي نفلطو سبات كندي سباتينا زبز حسن زدليو كاب نفلات اي مثلنا كنوصل خلنا يوصل له تمرت خنمهار كلنا اب يونيفرسيتي ويا كوليج تاها تقدر تماهيرو يبلعي لمو نخانا دا اوروبا كيف كان اذن تماهير كا انت تخونيغا يبلع عكايو يبلعدي يبلعك على قدايو جن حق دي حراي تبلع سلخا بس زبلعك يكون تعقب ديها سلازي نتصور علامة بقى نعها زرايكا نمنم كرايا وزي كل نجار نقول له سب زرايا انت خوينو ناتكا نجار يكون ناتكا نجار جن نعها نبينها نقل لها تراح يفرايكا زخل مالتي كتصالي زخونه لمات تاخا كتصالي زخونه نجارات كتقبرو تخيل لومي صباح دحر صباح كتصال زخون نجارات ستالونا دكاسالنا تسيلنا قرنا نحسبنا حكي كتصلت لماداتنا نحنايو اتخالي دلي حيو زلها خنتاي بزي قد زخونه نجار عبوتو كتصال نجار انتاي بمقبار كني اشتيتا بتا عالمها بتا ناتكا خيلتكا بتا زيت سلچوكا نجار اندا قبلكا تقبرمو دحراي تاي تخول تأكيبا تدلي حيو زلها نجار بس مالدي كاو تصوارنت يسلچوكا دبطابي عركها وي محازها كزاناغا وي كتزاناغا كسر كدقس كلا وي كدقس كلو تاخا تخول اسها ازيو سلچوكا كتلبب ديخا خسرح ديخا ختكب ديخا سبورت ديخا تقبر يفليكاي سلازي ابز نغرز انتاي يزلينا زلو تصوارنت ناتنا ازيو يقدس بقى اسو خمز قبرالو اسو سرايو نغري انا ግን እዚ ነገር እዚ خمز ነገር እዚ صباحنكو ازي بتحلخو ازي خغبرو زلنا يلو معنت مدبي اسلچوكاي بلكا ግን እንታይ ክትገብረ ክትከላለካ
you have to بقى ختكي سقوم تخاخ تقارد طرحي زي بلقى كابو نفسك قطعت نفسها ختكتر تقلالك كم من تاي بوزح زلينا نقرات اللوم لسي $5,000 لك نبال 5,000 مكينة عاروخ تخان دحر كلهم دحر قزيو أنا أيقظوا لي له يبليني له دحر مكينة خيقزغي له انتاي خوني اتخال إذا حاسو قول نقرات كان صدق قوري اتا مكينة بزي والحانت نقري زقز عزلو أمو داتانا نداد خسني كثيرا خانتاي خوني كشتا يمالتي بوزحات سباتي نازلنا يوصالو يخيدالو يمهارالو تباهلنا نمهارو موغل بمنتاي ببارو نرابح سلازي نفسنا قتينا انتدع تماهيرنا وي نفسنا قتينا اتخنكونو خنكونو زلنا نقرات اندحر نقبرنا اندحر كينا نحنا اتي نقرناتنا كنبوزحينا مغنياتو لعود ديسبلين زلوهم تبايتو زين 4 نقرات زين اندقبرو يمزمتو سلازي أبز نجار زنتاي نقبل نفسنا نتوال مو نفتش شكا مالتيو ديسبلين بقى ما يسرح ديسبلين كم شوالي بحانت معلتي بوشاب ويسيتا بسرحو 6 باك ويكازي ناتو ترايسبس كوترلو كترلو زغل سبالنا انتاي دا دحر ورحي خلطة ورحي 3 ورحي 6 ورحي دحر عامة انتاي تدري خيو زل خامتص بس زقبا أجابات من مسرح ماتي سلازي إذا خاني تخنقورو زلنا نجارات إندا جبرنا نحر كيرنا نحنا ويل ديسبلين دخوينا كنمتسئنا مالكي جبراوا أجابات من مهنات ديسبلين اليوم فتوناتيو نعاي صرحولي بوزو حساباتون صرحولهم نجاراتيو سلازي بقلل مجمار نايجيمس كلارك مزعف كنا نبب نخلنا أتوميك هابيتس تدرينا السال حرابينا تاع كلها نجار كسيلو كرايلنا يوم على ديو قدام نتماب سايمون سينك ويكا start with why تبل مزحف عند حرابينا زيادة خبرها لنا كابزيا حنت تاريخ كنا نقرأكم ناي سايمون سينك دست بلمسي أبل زي فتنسب على بيلي حاسبن تفتوتن كبراتن سجى حج خازن نوع زغط لازم نوع أنت يوم الحريكة ولا حتى يكونه السوكن تواي ناتهم ستروك زخانة سلا زخانة حيال زخانة سلام تايلو سلام تايوتولو فتيو بزحات نجارات تعمل حفظ سببواري كمان خجابركم لازم قاعد أنت بيكما ولا من البعض نجارة تلو تخونيهم ولا تريدينج كلاتو تخونيهم زيادة حتردياتكم زيادة تودناتكم زيادة نجاراتناتكم ولا يكون لنا بحضاراتهم بزح نجار تسرح لكم خلي مالتي كابو واقع عداك زي متاو لبدن مهنات متحبتي خاطر نبت جنزب دي خاطر تمرت دي خاطر ما فقراوي ودي خاطر جمر بزي قدس واقع عداك أي تأتو بكا تغلال زي ناتي ممرحيتاتيو بتي ناتك ممرحيتات كتكي طرح يسلكها بول حنت نكا من البعض قاشع مزكا خال من البعض فوتو عكا مزكا خال السو زي قبر الليكا كاب محمام السخا جيركا قونكا دحرين عو محقاز وينعا محقاز الحشاكا حجي كونه صباح نقول سخا قبر الليك تبلو خلقا انت زي جيرويلكا انت قد قوريها لبها السبريخا قومو بزحا سباتي زقد منا يقول كم قال عامتات أنا نبع عليه نورك وأنا قريب كم زي قبر اللي كم زندا قور كل خمسة خير له قلنا مودا ثمانية تقداي أنا نسخو من ترعينا كم زنا قرزي نموجد لكن قبل كلامنا بقى وقع دقة تسخى زوج خير نجر وقع دقة زي ما تاو مالتي عبيتنا معكانك لسه يا أبو عمد كل $10 تركبين لحرينا ناب معلت النتائج كابو سومنات كله كندا يتأكيبنا الوان أبصمونا الرأي أنت خويني زي تعكنا زلوا دابلنا أنت حرينا السيو بقولي أنا نقوله بمتحف نقوله بتمرت نقوله أبدل يكون نجارات عتوه أبتزدل خمو بايتها مالديو personal development دست بلك أنا كر أبزدل خيو عودي خطأت وتخليها قال سبعة مطمش جون personal development تبعك كاس أنت يكسر حق عبد الله كا
بالله كان صراحة تخليها أنت يا خاص خاص دلي أنا إذا صراحة تحري لكم أنت بناتي ما قد خيلو تمال على سيز بزلهم سلزي أموداتاس من يوحنسكم وموتيز بزلهم إتناتكم من نتحديكس ناتي من نتبقوا علىهم إذا تفهم أيكونا سلزي أنت يكبر أنت يكسرح أنت يكمهار أنت يخون نو الصحيحة تفضل ما نمسك ولا حدا حلا في الناس تهابونا قد يلا أنت يدا ناتكا تسكا ناتكا برخت مساحهم ترح يزلو أنت يكتقبر كتكلا لك أصحاب على غاز الزلخي نجر كتمهارو ويكتكرو ويكسوحو على لك مالديهم كازو دغنا نمهار حجينا بيك المزينة ناب فوركس تريدينج مودا الله انت هون كاي حواليدا كلهم توم أجاباتهم استراتيجية خير دخا انت يا حواليك زينا دخا زيراها ويسي تناجاباتي خزي صعب كاي انت يزولو تنكي اوكي مودا وديك الله قد نبي حات كتر السوق جمجيم كا عند حليف كا صباح ويكا دحراي كتجبرا خلخا انت كتكوني خا أكيد دعوة خا تاجيكا إذا دم كان كالي هذا سب حفيل كال خامالديو فوركس راح يقعد نغيت أب حدا راتوا نسا سبيتهم ده وين استأفكارهم أنت يو الجراجيكم الساعة تجراجو كذا خالص أنت يو تمغلات سلازم سخا أوكي سلازي أنت زي مسيحة تكتكونه تا جزا بسلام كتمرها الساعة عند حر زي مسيحة كمو نغيت أبصراحة أنت هو قاعد خسرك قصكا تويكا حريكا سلنا بركالي أكبابلا نايسم زيكا أكالي قال دوكوريشن تلزوحات قالوا لها أنت يقولي لك هذا عبد الله يكون نجارات كتادمو يجبأكم سلزو خنا مالتي سلزي إذن شدش نجارات الحرجنا ديسبلين احنا تايقين له بيلدا كوين له مالتي اللهم ده سلزي زين شدش نجارات نجبر لنا نعم عشاننا ديسبلين كمعل الزخيل كألاتي توهو وي تعدلتي قلا يكونا انت إذا أخم معل الزخيل كم زي كوخاري اللي توفي اللي قلا بهالقداء أيسر حالي انت إذا بعال خايخان كتا معبلو تخيل مانم كهبكا ويكما عبلكا زخيل قداء أيكونا الساعة كل جزء عند نبركا زقفت نجار سلالوانا قللت نجارات نوع عبيت نجارات يغير يوم نعم نتمالي وصلت قبلكم هذا غلع فعوق بالنير الزغل عزي ما نقول له أنا نسخه من تاي بخلتا قرنا نخيب نقوي نبتصح قللت زنور بربعة أبري نعم تاي نريح من اللون نعم بقر حمقات تعرف إذا كان ميتنا ميلين نبشح نبيلين كي تخيله ترى حنت يوم بتقلل تزبلنا بتعاقمنا بدنا حجة وقولوا نزي كل نجارات نجمر نخيد مالتي نايلون معنتي نزي أتمثل أزي إذا مسكناكم صبوا غيرنا حسيبنا يا زارو صنعتي golden guys forget about forex come to life بملوك زارو صنعت that's what life mean غمز غنى الناس كنقال لنا forex تازنا أسد بارتي عملتنا هيوت زعبه كم زغب لنا صنعه جوني نفسنا مغيار قال هيوتنا ممعر راي مالتي سلازس فوكسنا أنا I think ما عسيت أشارت تمثل رايحون تلدلهم مثلني but this is golden guys very important so we are very close to come to our chart we are very close to come to the battlefield we are very close to come to the 7.5 trillion industry right now. Are you ready? Yes. So, we have to know ساعات كندي بانك يخفت ساعات كندي بانك يعصو ناي country
بنك يخفت مغناتو forex means it is transaction, it is bank. ስለዚህ you have to know أبي تزلع عليه transaction أزقبرلو تزلع عليه معلتات transaction زقبرلو it 7.5 trillion circulate زقبرلو زبسح بوليم أبي يزلو كرينا مالتي. As we can see forex market بربعة سيشن يزفلت عالم بربعة بانك تاعتها ليد تخون قدامها ترانزاكشن سيدني سيشن أستراليا second session طوكيو جابان لندن session my favorite city fourth one New York City بزيهم يسركلات زقبر 5 days a week 24 hours تحنت ماشين تتفق تحنت ماشين تتكر قومنا بالله every single day circulate. This is planet finance. Okay. بناي لندن يزول تايمنا 10 p.m. مشت سيدني 6 o'clock على بوم 6 o'clock على سيدني باهم 3 hours دمرلو ساعات حاجة مالتي. By the way كلمة علافي everyone does alone. You are the luckiest person because بملؤ session استرخوهم يهم توم liquidity. كنتلنا إحنا ما تصومينا. مغنياتو 10 a.m. UK time 10 p.m. UK time باهم ساعات حدا له دحر غروب ساعات متساقكم كم تزيد 4 ساعات وردي إيش هال session أركبكم علىهم كتزيلوا طوكيو أختاركم عليهم تسيلكم علىهم كتزيلكم لندن سيشن كتركم بيهم كتزيلكم نيويورك سيشن كتركم بيهم رايت ناو دحر 20 minute نيويورك ساعة شو من تخوني وخفتيهم كلنا نركبكم لنا لهم لوك نحنا سيدني ساعات عسرت معنا كندكس ندالو لنا we can't trade these sessions again طوكيو night time معنا كنت ساعي نخلينا we miss these 2 sessions morning 8 p.m. 8 a.m. أبزينا تريد كنقبر أب ساعة زدما زماركيز زخفت كله وردي أب قلعو أب كان عم تسأل عند حكم زبل discipline تزيبل كان you miss this session تحار ساعة كلتين حجي نيويورك session خفتي مالتي that's where the money is. This is planet finance. Okay ساعة عسر تبزيها مسكفتت ملو اللي تران كتقبر تحضر سيدني أبي تمسك straight away 7 a.m. UK time بقوم ساعة 4 ساعات 5 وين لنا مشت bank close no transaction again حجي very important تبزيها أيوة you have to know أبي هنا session trade كم تقبر you have to know where the biggest transactions is نمنتاي ماركت كالتيفو خدل كاي خليم هاي فوليوم سلازلو سغادما بروفيت سبوك تركب تخليات ماركتينج أساسا كانوا فوليوم على liquid ما أنا تقول لنا forex market is a liquid industry it flows throughout سلازتي more volume زلوا زي بينو تراح زي رانك قبل كله إيشا بزوح فوليوم يلن حجنا سوهم ساعات حاجة بقى هم مالتي ساعات حاجة AM you don't have to trade you don't have to wake up again بدحريو طوكيو مسموصو كلتا بانكتاتنا عالمنا إيشا بملو كفيتلو فوليوم الماركت ندام سي خيدلو لك كمزي مغوغو درسنا تريد مالتي زيوم مسكودو London session this is the world transaction زعابي زكبرولو مالتي بزي again نيويورك هاي هو سومالتي زيوم اتوم زعابيو كاب 7.5 تريليون نملا زلنا almost 75% أبزيوم كلتا sessions زيومي deals تقبل that's where the money is so as a trader focus on these sessions London session 8 UK time at 3 نديرلو معنا 11 if I'm not mistaken yeah ساعات عسلت حدا
practical اختريوهم up chart from Monday 11 a.m. 11 a.m. ka already تسيكم علىهم يوغندا كن كروم تدكسيو يا تسيكا ريد وخونكا ماركت تريو شعوب من كسخاس كجمريو بدعرين ايوه كابزيا مس جمرت again ساعات حاجه كلتيوم جم تراخيبهم مالو am I right Tokyo sorry London and New York كلتيوم overlapping period كلتيوم كراخو بخلو ملو عالم شك تقبر على planet finance نعلا قنا الرأيناني that's the big sharks build كابزيوم they are generating millions if not billions per day بس transaction زي صعبة يكاد مالتي أنا أسف traders حجي focus on these overlapping periods حجي right now we're overlapping كجمرة لندن still ساعتنا نحضر وقدر لنا يا نيويورك شو من تاخد كونه بحسب زيهم كل تيم سيشن زيهم رايهم بوحدو كسب 3-4 ساعات زهم بحسب كوكو عزيهم يا اب سيشن حجي there is high volume market نابلا يخي قال اي نجر نعلمناتي زبزحه economic news economic events ابي كان ابزي واي مخناتو امريكا حجي مستسو زلوهم دحر فرق ساعات مالتي زلوهم سيمينارات يكون زلوهم سبيتش كوكوبيو نيوز مالت ماهرنا ريرنا فاندامنتال اناليسيس بمولو داس واي ماركت اب اند داون يخيد مالتي نزيوم دحر زي فليتكا ابي مع ستريت تقبر سلا زي تفلت مولو ليت ماركت تنك تبل تحضر تغليها but bank is closed there is no volume market alone again volume سلا زي بلو there is no volatility so focus on these sessions عفشو summarize نمقبر Sydney session Tokyo session London session and the New York session تبعيلهم أربعة sessions نمقلهم مالتيو تا موجو دما خمس بلها سيدني بينهم كله less volume يتصنع ماركت طوكيو قرب مسمى more volume يمتص بدحريو طوكيو عند لندن كلتين كراخبا خلوا بزناي نجو high volume يمتص مالتيو دحر قرب يزحل لندن بين أتراك كيت كلا مالتيو جن لندن بينو خيت كله it is more than this كابزنا إيشان sessions بس volume الله مالتيو أما ودعتا توحج زعابي فلو أبزي خيت دحريو دمار أيوه لندن مساعد صوت بانك مساعد صو سيدني تروح بينهم نيويورك تروح بينهم يخلصوا لي مسيو مالتي كسام باز تروالهم 9 PM UK time اوكي باخم ساعات عسرت حدا حجي انا تريدر انه حدا ساعات عسرت حدا ماركت عطوا اللي وين باخم he's not a trader there is no volume you will stack so avoid إذا زاروا زلهم كابوزك نجارات حجزكم يخلي you have to figure out أبينا session trade كم تقولوا يا جي وزعت له ساعات عسرت حدا أنا مشيت ويقال تريد كتاعته تبروكر كم زبالة قدمنا يلا نايم لكاني توكاي ماست ساعته هاجن نموسو قرب كشجرة كاي خلي مالك سلزيوم عرفليتكم straight away ناب لايف ماركت نغناتنا thank you كلتين داونلود زغنت they are all the same وي ميتا تريدر 5 لكم بلاي ستور ناتكم داونلود كبروا وي دما MT4 نحلو ميتا تريدر 4 كا داونلود كبروا زيادة نحنا دفاع داون بلا this platform is where we make money or where we lose money so download this platform عجيب ماركت معس كم زخفت فلتنا لنا بروكر نحنا ابلاي لنا اكاونت مسكفتنا سيرفر كوبنا سيرفر تاعك تغمنا ابا عند انجليز دولار برايس اب جابان دولار برايس
ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፕራይስ ኣወዳዲሩ within microseconds ኣብዛ ፕላትፎርም እዚኣ ከሪአና እዩ ማለት እዩ ሕጂ እቶም ዴሞ and real it is the same only እቲ ገንዘብ ጥራሕ እቲ ሓደ ናይ መለማመዲ እቲ ሓደ ኸ ሪል ምዃኑ ጥራሕ እዩ ዝፈላለ ማለት እዩ ሕጂ እቶም ሓዳሽ ዘለኹም ፕራክቲካሊ እቲ ዴሞ ክትሪእዎ ኢኹም ማለት እዩ ሶ እታ ኣካውንትና ናይ ብሮከር ኣብዚኦም ፕላትፎርም እዚኦም ኢና ንረኽቦ እዚ ፕላትፎርም እዚ ምስ ናህና ገንዘብ ዝኾነ ዘራኽብ የብሉ ጥራሕ እንታይ እዩ ዋጋታት ንሪእየሉ ባይን ሴል ንብለሉ እቲ ፍሎ ብኡ ዝሓልፍ ጥራሕ እዩ ማለት እዩ እዲ ዋላ ትማል ሓደ ሓውና እዚኦም እንተጠፊኦም ይብለና ነይሩ እዚ እቲ ሲምፕል ፕላትፎርም መተሓላለፍ እዩ ምስ ገንዘብና ዝኾነ ዘራኽብ የብሉን ምስ ገንዘብና መን እዮም ዘራኽብ ዘለዎ ኣዋር ብሮከር ዝክንመሃሮ ዝወዓልና ስለዚ እዚ ፕላትፎርም እዚ ሲምፕል ዳውንሎድ ጌርና እቲ ኣካውንትና እቲ ሰርቨርና ግን ኣብዚ ይመፀና ማለት እዩ ሕጂ ብዙሓት ፕላትፎርም እዮም ዘለዉ MT5 MT4 C trader trading view ገለ እናበለ ብዙሓት እዮም ዘለዉ ግን ኢዚ ንኽንርድኦ ወይ ድማ እቲ ንዓና ክንሕዞስ ቅልል ዝበለ we are using this one ማለት እዩ so ዓወት ኣጃስት ገብራ ኣሎ ከሪእና ነዚ how we use practical ክንከይድ ኢና بدريو يا why we buy or why we sell كرينا practical chart answer كأنا are we going to buy this chart or we are going to sell نعملنا قدمنا استمعنا يمكن بزي أسمعكم بزي هاي تحلفوها risk management كمنا قبرنا we'll go together guys okay so እዚኣ ቅድሚ ዝኾነ ነገር ሕጂ እንታይ ንብል ነርና ብቀዳማይ ትማሊ እቲ ሶፍትዌር እቲ ፕላትፎርም ሲ ቨሪ ኢዚ ገይርልና ኣሎ ቨሪ ኮምፈርታብል ገይርዎ ኣሎ ትሬዲንግ እዚኣ ሕጂ ኣብ ላዕሊ ድሕሪና ካላንደር ፎሬክስ ፋክቶሪ ትብላላትና ኣብ ላዕሊ ኦን ደ ቶፕ ኣብዚኣ ድሕሪና ካላንደር ወይ ድማ ፎሬክስ ፋክቶሪ ኦኬ እቶም ብድሕሪ ዘለኹም ቁሩብ ቢ ክሎዘር ኦኬ ኣብ ጎግል ኖርማሊ እዚኣ ናይ forexfactor.com እንድሕሪልኩም forexfactor.com እንድሕሪልና እዚ ካላንደር እዚ የምፀልና እዚ እንታይ ይነግረና ኣሎ እንታይ ዓይነት ኢቨንት ኣሎ ነቲ ማርኬት ዝፀሉ እንታይ ዓይነት ኢቨንት ኣሎ ሎም መዓልቲ ነቲ ማርኬት ዝፀሉ ሕጂ እንድሕሪናዮ ኣብዚ ዕለት ንርኢ ኣለና 21 22 23 today is Friday 24 okay ኣብዚ እንታይ ንርኢ ኣለና ሰዓታት اوكي ابينا اي ساعات يو زمنا عندنا ساعات سيت كوين زلي ابزيا اتيهم ابزيا تايم كمتاو ابتناتكم نايز عندك تكيروا تقولهم ابزيا كليك بمبار نورمالي it is free nothing to pay just go to google press forexfactor.com go to calendar زي chart زي مسكم يعني حجي زنتايو رايت ناو دققنا وصلت ناسي ካብ ገዛና ማይ ኣሎ ዶ ፀሓይ ዲ ዘሎ እንታይ ዓይነት ክዳን ክክደን ጃኬት ዶ ክገብር ኩሉ ግዜ ቸክ ንገብር ኢና ስለምንታይ ዳሓር ሳፈር ንኸይንኸውን ኦኬ እዚኦም ድማ እንታይ ዓይነት ኒውስ ኣሎ ማርኬት ቅድሚ ምእታዊ ነቲ ካረንሲ ዝፀሉ ስታይ ኣሎ ኢልካ ቸክ ትገብረሎም እዩ ማለት እዩ ሕጂ ንሕና እዚኣ ሰዓትና ርኢና ኣለና በዚ ደለው ትሪእዎም ኣለኹም እዚኦም ድማ ንናይ ካረንሲ ዝፀሉት ኒውስ ካድ ካናድያን ዶላር ካድ ኒውዚላንድ ካድ ኣብተን USD GPY ጃፓኒዝ የን ዩሮ እናበለ ነናታታ ኒውስ ትወፅእ ኣብዚ ኣላ ማለት እዩ ብድሕሪኡ ሕጂ ሬድ ገይሮምልና ዘለዉ ሃይ ኢምፓክት ኒውስ እዩ ኣብቲ ማርኬት ፅልዋ ከምፅእ ዝኽእል ቮሊም ክውስኽ ዝኽእል ኣፕ ኤን ዳውን ክኸይድ ዝኽእል እቲ ማርኬት ክገብሮ ስለ ዝኽእል ሲ ተጠንቀቕ ሲት በልትኻ ግበር ተቆፃፀሮ ማርኬት ሉዝ ንኸይትገብር ሕጂ ሓንቲ ወይ ሓንቲ ሓብትና ዓይታቶ ዝነበረስ ዋይ we lose our capital ኢላትና ነይራ እዚኦም ከም ዘለዉ እንድሕር ዘይስኒዕካዮም ኣብቲ ማርኬት ደ ስቶፕ ሎስ ኣቲኻ ተሊኻ within a minute ኣካውንትኻ ዲሞሊሽ ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ እቲ ካረንሲ ናይ ካረንሲ ከም ዝፀሉ ኣለና ኣብዚ ድማ እንታይ ማለት ምዃኑ ኦኬ እንታይ ማለት ምዃኑ ኣብዚ ተርእይናዮ ሕጂ ሎም መዓልቲ ራዮ 3:23 AM UK time ናይ ጃፓን ነይሩ እንታይ ባንክ ኦፍ ጃፓን ፖሊሲ ሬት ኢንተረስት ሬት
decision كجبرهم يبلنا له ስለዚህ interest rate decision مقبار يا ቅድሚ ሕጂ ኣብ ስትሪ ወሎም ፎርካስት ትብላላትና ፎርካስት ገይሮሞ ዝነበሩ 0.5% ካብቲ ዝነበረስ ክውስኹ ምዃኖም ኦኬ ኣብዚ እንድሕር ርኢናዮ ድማ ልክዕቲ ሬዛልት ከምኡ መፂሉ ኣብዚ ሰዓት እዚ ሕጂ ኢንተረስት ሬት ስለምንታይ ይውስኽን ይጎድልን ቢኮዝ ኢኮኖሚ ካሊብሬት ክኸውን ኣለዎ ክቃነስ ስለ ዘለዎ ማለት እዩ ኢንተረስት ሬት እንድሕር ዚኦም ይውስኹልዮም ኮይኖም እቲ ካረንሲ ሞር ኢንፍሌትድ ኮይኑ ሎ ወይ ድማ ኢንፍሌሽን buying power ናቱ ስለ ዝጎድል ዘሎ ኢንተረስት ሬት ክውስኹ ኣለዎም that's why ኢንተረስት ሬት ክውስኹ ኣለዎ ማለት ስለዚ ክውስኹ ከለዉ ድማ good for the currency bad for the economy ኢልና ኣለና ማለት ስለዚ እዚ ሕጂ ዲቴል ኣብኡ ቁሩብ ኮንፊዥን ከይገብረኩም ብሓፈሽኡ ግን ነዚኣ እንታይ ኒውስ ከም ዘሎ እዩ ዘርእየና ዘሎ ማለት እዩ ብድሕሪኡ ኣብዚ እንድሕር ርኢናዮ ሞኔታሪ ፖሊሲ ስቴትመንት ባንክ ኦፍ ጃፓን ፕሬስ ኮንፈረንስ እዚ ሕጂ ፕሬስ ኮንፈረንስ ድማ 6 ፍርቓን ክገብሩ እዮም ምክንያቱ እተን ኢኮኖሚ G7 ንብለን ወይ ድማ እተን ዝሓየላ ሃገራት ክካትዑ ኣለዎም ስለምንታይ ኢንተረስት ሬት ይውስኽሉ ኢኮኖሚ ናቶም ኣበይ ገፁ ይኸይድ ኣሎ ከመይ ገይሮም ምስ ዩኤስ ዘሎ ኤክስቼንጅ ኮፕ ክገብሩ እዮም ዲስካስ ክገብሩ ኣለዎም ኣብቲ ዝገብርዎ ዲስካሽን ድማ እቲ ማርኬት ፎሬክስ ማርኬት እንታይ ይኸውን ሼክ ኣፕ ኤንድ ዳውን ዲስ ኢዝ ኦፖርቹኒቲ ፎር ኣስ ዊ ካን ሜክ ማኒ ኢፍ ዩ ዶንት ኖው ሃው ቱ ትሬድ ግን ዩ ማይ ሉዝ ማኒ ስለዚ እዚኣ ብሕፅር ዝበለት ናህና ሴቪን ጃኬት ክንብላ ንኽእል ኢና ማለት እዩ كل جزء زيا for free forexfactor.com أتيهم أبقى تأخذوا مالتي حجي بزينا نحلف كل جزء تحت so right now عند أرمزينا okay this is Friday the same date ساعات كلتنا 4:05 دحري فرق ساعات تاني لنا لما انتهى كارنسي تصلوا لنا بناتكم يزبل زل بقى أنا كلتنا 4:05 مالت Ugandan time 5:04 مالت دحري 30 minutes. You are lucky. You will see practically. انتهى لنا هنا كارنسي تصلوا لنا USD. أبز انتهى لنا له PMI. أوكي. كلهم زي red folder لنا له. أبز هذا ما folder علاتكم. زي folder زي نحرك لي غيركم ما انتهى مالت مخانو زي. يا كله داتا أبز تري ونهم كليك مسكبرنا أبز انتهى مسينا له. level of diffusion ما أسكت دقيقة next time دما every month جيز مزع إسران حدا فيب مزع لنا له أبزي هذا ما رأيوا actual greater than forecast is good for the currency the forecast غير مزلو كأون العل تمزيو $1 صبوعي GBP USD سيل خيديو GBP USD card بايك خيديو إلا حسبنا لنا مالتي سلازي زي almost كم غيرنا نريو مالتي بتاع كليك بتاع نحنا زنحت فولدر أبزي كليك بمقبار مالت حجي ترينيو قرب مزي انت حتقولن اوكي أبزي لاتنا حجي تري والهم أبزي 4 نتبي شومان تفوركاست غيرو مالو اوكي تا ريزالت اجيك تمزي هذا فرق ساعات ريزالت فلاش مانيفاكتشرين بي ام اي ويدما فلاش مانيفاكتشرين بي ام اي لنا مش تا ريزالت جريت ليتس سي 5 انت مزي نتي كارنسي دما GBP USD سيل خيد مالتي حجي ازي اتبيت صحفت statistics نزكو اتاتورو you don't have to bother about this one نسخاغن تخدقبرو تخيل يا تقبر وي دغنا ماركت كي اتخات صنح قدميو وي دما زي نيوز زمس حلف الكان ماركت تاعتو تخيل يا نيوز تريدين ناي باعلو سكيل زلو وكاله نزت راح تريد زغبر سبات الو ديتيل بزعبا زسمعوا ما سمعهم صنيحهم اموداتا تريد زغبر الو مالتي ام ماركت انت عينت صلوا قبر يخيل كن يا براكتيكال كريانا حج دحري 30 minute زي بي ام اي نجيب بي اس دي كما يتنقصقص براكتيكال كريانا مالتي اوكي what do you call this fundamental analysis it is not only ابزتنا يكون نودنا fundamental زي اتي اب سكيدول نرخبو بقليلو مالتي كالي جن كل غزي فوركس تريدر كل غزي everything لكم نيرتمان political analyst يا كل جزء alert دي خد النيوز political دما انت كقاطم يخل اذن خاص كل جزء كم زي خون مالتي هجي نيوز تكاتل بيزنس نيوز at the same time political زخونه زقاطم دما كل جزء بمنታይ تريو بجنزب اوكي ترامب خمرصيو انت كسعب يخل اوكي تشاينا خمس تخوينو تمريصوم إلكا فوركس تريدر تونكاس زيات راح يكون كانت تحصر مالتي زيتي سكيدجول زغبر يزمصنا مالتي لازم حلفنا
دحرينا وين مثل حجي أبزي أراوا كورم لسنا معاوتا أوكي أبزي حجي زياني وسزيا if you are ready to trade GBP USD USD CAD Euro USD مسولو pairs trade كتقبل دالو هنكا زيا نيوز زيا تملكتك اوكي نعوم تريد زي تقبر كانوا تريد سنحرقون كا تقبر كن زيا بزح اي تسألوا كان حجي سوري USD كينج سلازخونه دارغا كله بلانيت اوف فاينانس يزن كاساخس اوف كورس نقول ماركت كتصلو تغليا ابنا يزيوم كن زي ابزلو هاكال اوت كن نبعلهم ترحيهم دصلهم برنت ملو ماركت هيتصلونيم سلازن ساعات هاي تقبر رايت ناو حجي تحر فرق ساعات ندحر GBP USD تريد كتاعتو دليا غلا هونكا يو هاف تو اوير تنقاص تقبر مالت انت تقبر افتنات كاستراتيجي مركز مالت بحفشو كن ماركت انقاص مخانو ري غلا لازم تسحلف كاد عرينا بيت مثل technical analysis let's go okay what do we see here what do we see here حجي we are day traders simple concept يزنقركم simple زغنا سب كفلتو زغل مالتي fundamental analysis كيتكم علىهم okay technical تمسوا لهم put your chart for head time frame ابزاتهم for our time frame كيروا ابتاناتكم ميتا تريدر 5 ترح زلهم كليك بمقبار ابتما اكلوا كتريوا تقولهم for our كيروا why each and every candle زي حنت كاندل زي انا خسرح 4 ساعات وسيد الله مالتي حنت كاندل كتهنص 4 ساعات وسيد الله مالتي اوكي سلازي overall the market زندحرينا انتي ترند مصيلو up trend yes it is up trend تاير لنا حايلنا GBP لنا نايمتا weakness Japanese yen weakness in this scenario you have to look for potential buys no sell at all okay سلازي we identify our trend our market is bullish market بمتى يسرع لنا supply and demand أبزن دحرينا look this one this is the supplies and this is the demand when the supply broke and became a demand market start moving up so number 1 4 hour time frame حجي تاعنتوي عوض زمهر الناس نبره what type of trader are you زبل الناس نبره scalper توينكا زنا 4 hours data زي ايدليكاني if you are scalper you have to change to 5 minutes or 15 minutes whatever but يحسر خاطر يومان 4 hour كن day trader نحرقونكا بنوح زبل حجي سب there is no flat rule يلا نابزي كنردو زلنا هم تعنتو يقدمه بس مستحطوني حونا أن تأثير تزاربكم مالتي fixed rule you have to use 4 hours بحال نجار يلا if it works for you it will work مالتي there is no كم زناي mathematics 1 plus 1 is equal to 2 كلنا نملسكم يكون نزي then realistic زغنا if we use 4 hour time frame التماركت have no زبالة سيناريو باي غايت كم زلوا بزي رئينا لنا مالتي دحرين تان كبرينا we have to identify our supply and demand معناته كل جزء demand ندحر لي market अब demand ندحر مزي what do you expect more demand بزمتصلو market buy غايديو more supply بزمتصلو دما marketنا ن sell غايدي مالت سلازي ترندنا up يزول نحنا دما as a traders we have to buy when the market is apply demanding area خلو ينبر واقع مش وسخ يكونن نجوزو واقع عنده وسخ يتكلم profitنا كبرنا كيدنا سلازي buy كنبلينا ندالو زلنا okay before we buy we have to identify our area of values with our supply and demands there you go okay so our market is bullish trend at the same time this is our supply and this is our demand area if we see demand كلاي من قد انتهيت إلا نيرنا
sentimental analysis. What do we say here? Do we see buy control market or sell control market? Buy control market. How do we know? Zone blue ወይ green ክንብሎም ንኽእል ኢና ዘለው buy ማለት እዩ እዚ red ዘለው sales ማለት እዩ because እንጀምር ከለና let's go to the battlefield ኢለኩም እዚ battlefield እዚ ድማ ባየርስን ሴለርስን ዝበኣስሉ ዘለው እዩ ሕጂ ማርኬትና ባይ ይኸይድ ኣሎ at the same time sentiment እስክሪኦም ከለና ድማ ናይ buy control ኣለው okay so what we can do we have to drop our time frame to 5 minutes. We have to drop our time frame to 5 minutes. Okay? So look, for this asset right now, this area is your buy position, your buy zone. You have to buy and you have to put your stop loss below and this market is going up. So, up to you need patience. This market, Captain Hinana Atwalu area, very clearly, if we see, it is gone. Am I right? So, if this market reverse back around 193 area, this is your buy. This is your buy zone. And we said, because train has gone. The train has gone already. Okay? The train has gone. If we see, some people, they make millions from this trade. Okay? No, it will be back because there is volume here. There is demand now. The market demand meeting either we can put buy limit. The market is not buy limit. إلنا set up نقبر stop loss نحنا حجي بمنصر بيب تا trading view anyway it is the best tool أبزن دعرينا رولر علتنا okay بزيا رولر غيرنا كابزيا stop loss نحنا نحن تحت ميجر غيرنا okay we can stop here 32 إلاتنا لابزيا yeah set your stop loss 192.70 أبتاناتكم trading view meta trader 5 زلاتكم أيديمو ولاتهم ريل زلاتكم you can put سلسلة بيب stop loss gear كان لها okay بغندين لو size كتاعتها it is all up to us مالتي different معناتهم high capital زلنا سلسلة times 0.1 تاعتنا سرت سلولوس كنقبرينا سرت سري كندي percentage كم account هاي بدعريو target كابزن نحر ماركت تبكيسو زي like محجبة حواز نبري this is your target area look this is 120 pip risk to reward تماهرنا نحن عنتوي ريسكنا سلسلة بيب لوز جرنا لنا ماركتنا نصرنا تخيدو زي اناليسيس بس جرنا يزلا نحن دايركشن كرايتيريا كل ما لعتلنا لا نحر كايدا دما 220 بيب جين جرنا لنا so risk to reward توصلنا دو yes we don't have to fear because sentimental رينا هنا technical رينا هنا at the same time ناي fundamental حلفنا هنا but the market كابت بايك نقبروا لزقبنا نحر كايدو it is gone كندي لهم أب يوتيوب فولو تقبلون سمعت لهم let me know okay let me show you here بزي له وحدات okay Sunday كده من أبزم مسأنا مالتي okay this is gold Monday if you see the YouTube channel every Sunday evening market forecast video قالنا كل جزء سنبت مشات بزعبانا يزي بايجي سيل إلى زوردو فيديو لون كاتل وطول من نقرأ من قدنا دما look this market ولا تمارسكم تا فيديو ناي few minutes على طريق وهم about this market what do we see technically uptrend okay ترى جي بي واي كريات سنحنا قبلكم سلاس دلوقتي market this is our supply area broke gearna already كي جزنتا كوين اللو demand كوين اللو سلازي retrace gearat زي market زي pullback gearatنا لا دونا بزي yes بدعريو أبنا هنا
supply abnahana demand the area matsatilna la. Again, look this one, sentiment. Who own the market? Buyers. Can you see this? Can you see this arrow? You can check the video from Meda Forex Academy YouTube. Look, if I measure from this one up to this one, it is more than 600 pip. More than 600 pip. Okay? 800, almost 900 pip. Multiplied more. 0.1 za ato usab, 1 za ato usab. Whatever, you can multiply this trade. So, first target, the previous supply, this area. Next, this one. And we see why? Because data itself, supply and demand is zero. Look, and you see this one. Am I right? Look. Selesai, market ndade gamay zagay. Sabi kman sagagan, بخمسة دما probability ناتك كتعبت غير مالك. Why we see this opportunity? Because market, look, starting from here. زعما trend تماهر نايرات مالي. أبينا trend غيران. Still market is bullish. If someone says sell gold right now, are you going to sell? No, unless you scalp. Why? Because market is uptrend. Against the trend KDV can, against the sharks KDV can. That's exactly where the money is, guys. You have to follow. Very simple concept. Very simple. Again now, if someone says buy, are you going to buy? No, because buying to lose back a halifi. Patience. You have to wait. Price, there's a $2,786 price in the halifi. Yeah? Thank you for telling. Is the previous supply zone now demand غير مالك. شعور غتات قبرها. You have to buy. You have to prepare yourself for the buy. Again, you can opportunity never says right. You don't have to worry. If this market, if this asset, if it don't catch this one, this market, again, it will give us opportunity for next week. Tomorrow, I will analyze and I will send you in the YouTube channel. You will see next week. You will prove yourself. Yeah. Hajjidama, abnana, trading over the positions lazela. We are not going to touch it. We have to wait. Sablik comes to masala. Wait a minute. Look, if this market back up to this point, if this market back up to this point, yeah, you have to look for potential again buys. Because this trend, it tells you what to do. Don't sell me to lana waladi. Ajitom account na lose grown losena. If you try to sell this asset when it is uptrending, that's where the loss comes, guys. Yeah. So this asset, حسب بدناك الاستهلاك كلا صباح نزل كلا جرات كلا. You have to move to another asset. By the way, أبغى مكلي كورة ده. Which is أبغى أجي أتوم باكيت ناتك أتوم trade to go from assets. أبغى تطلعوا ما لك أبغى. زي ده نيك asset. زي الكرنت ما يتعطيني أتوم ناتك بحري أوكفر تقول لك زي. هذا حلنا ناتك بسرعة المشان. أتوم بحري أوكفر تقول حاجات أمتهم مالتي. We in our academy we trade GBPUSD, GBPGPY, Euro, EUD, Gold, and the NGDUS most common in the market. Nazi, لو ما عندي gold opportunity زي بس جرنا حليفتنا لان هذا سب وصل مالتي ده هذا the next opportunity is about مالتي. Next we have to go to GBPUSD. Even these trades, كل مارك عبزي 3.1 This is free meal, guys. كله تقرأني على الزرابي. They have to use this analysis. Sunday, let's start with analysis. Let's start the chart. I analyze this market. You can see the video. If it starts breaking, look for buy. Okay? Even up to now, I didn't touch the setup zone market.
What do we say? This is our demand areas. Again, this is our supply areas. ስለዚህ price once cap my supply and demand area goes below, that's where the move is. If we measure this one, it is from this one, this is for our time frame. Okay? Look, this is 191 pip. 191 pip. If you use 0.01, if you use 0.01, it is almost $10 relative, but that's the beauty of trading. Okay, so now, again this market, it gives us here 1, 2, and we see this one. Look, can we see this one? Okay? Simple strategy there comes along. You will repeat yourself again and again and again this one. We identify our area of value. Our market is uptrend. We have to prepare for the buys. We'll drop to 5-minute time frame. Okay? We'll drop to 5-minute time frame. Look here. How we said, 10 minutes. You will see if the result is negative, this market it will back to this point, opportunity to entry. That's where we are going to buy. That's it right now. Market, look, this is your buy area. This is practical world, guys. Look, this is your buy area. Hedging, market trend has gone already. Trend has gone. The news manipulate Korea market. Practical market coming. If it comes up to this point, yeah, and reject, we are going to look for potential buys. Hedging, potential buys, random market campaign sentiment. Okay? Sentiments, candlestick. These candles are language. They tell us who own the market, whether they are buyers or sellers. ስለዚህ ልክ አብዝመሲም የወመነው sellers they push the market all up to these demand areas. Okay? Look, they tap these areas. Finally, they lose power. Buyers they control the market. They push from 1.23 up to 1.24500. This is a very big move. From this move, you can make hell of money. It is according to your capital anyway. ስለዚህ እዚያ አብራራዎችን ሊስትላ just 10 minutes we are going to look whether we are going to buy or to sell this asset. Okay? Trading plan. This is our plan. I plan this too. Yeah? Exactly when this market taps 1.23759 and reject sentiments comes as an permanent reject muscabaratana straight away buy in the stop loss nara. It has to be below this previous low. Why? Because the market the ticket means never low نعوم ticket نمقبار you already ስለዚህ time gapper our stop loss must be below this area. ስለዚህ ቅድሚ buy ታውና stop loss አበይ ከም ንገበር ታይ ፈሪጥና አለና do we need to fear? No. Yes. Already capital at what is the Kabzi areas major together. We know how much we are risking to get how much. It is very simple. Trading, it is very simple, but our mind complicated it. So we plan it. Just the art of war, search. Battle, is he right? Yes. This is peanut. We know how much we are losing. We know how much we are getting. We know where we are exiting. We know where we are entering. So, do we need to fear? No. We calculate everything and the market will give us what we want. So let's see. Stop loss 9 up together. Meta trader 5 now. You can put your stop loss. You know, Tanai stop loss, take profit, the basics. Just
on the left and the right. Let's go watch all of my hello up to Meda Trader report. Basic videos selazalakum up to Meda Forex Academy. Okay, so what we are waiting for GBP/USD. For what? For the news to happen. We don't need to risk our capital. Academy news we don't know. So we have to wait, and after news, this is our buy area. That's where we'll make money. It is not about the money. It is all about the repetition of your strategy. Very easy. 4-hour time frame. Drop to 5-minute time frame. Put your supply and demands. Maybe traders to long traders. A lot of strategies, a lot of indicators, a lot of the lower to come long. I know. Home tomorrow long. I know. But this is the king. Price action. If you know how the market is reacting, you don't need to do anything. You don't need to use hundreds indicators. Just read the chart as if it is a book. Okay? Simple concept. Our trend is going up. We left with the news just 6 minutes. After 6 minutes, we'll see this market how to drop. That's why I'm saying, we are blessed at the time. Nice trading. Kaya this is a kind of up Canada, US dollar, the time frames, the trading is a alcohol. Kaya because you was but you use the blessing. You guys, I think 3 minutes 35 now. I want to ask it. Can you add a trend in the Mali? Can you add a trend? Celeste show? A trend? How does it get? The side one? Consolidation wake up sideways Malati. I'm the Ijibaka 3 1. Madam, the consolidation, Zamada Zanazolo, is it consolidation the Bahamalati? Market up range wake up that at the same area that Imaral Salaway, Thailand for consolidation wake up sideways, simple malady. Market in the head drawing up downtrend in that to Amalati. Market comes into a issue, Niladi higher high the Colomate, uptrend in that to Amalati. Is it the main concept in Maramu? Can I to Walena? Trend is different in the Hedafina, Mr. Trend and Hanakan in the Hedafina, Edmina trade without a Gabrana, direction night market navigation, converted an hour. Tanius, I think, Caribbean. Tanius Tanana, New USD, Solu, USD, Great Britain is USD, Euro is USD, NDT is USD, Gold is USD, the Bumulo, and Kazakhstan, when? 5 minutes. Yeah? Hegi, وعد ما تسألون تري لو ما دانت في بالنا وعد كم نسمع كده وعد تلاقيه تجي وعد كم جبت already we know it yeah سلذي سيبت تذكر كنا سوبر تذكر كنا how to do it trade أكثر دليل هونغا you have to wait because you know it already. Thus the platforms for free supply kira nazalo yeah. Okay, jump the زي كانت الديار نغطي الصوت أبزي can you see this manipulation okay حاجي fundamental زي فد السب سيرات تنيهم of course حاجي PMI سلسلة the news that much volume I gave you yeah CPI تغينو the inflation consumer price index تغينو interest rate تغينو yeah like unemployment change وإذا ما نشغلت البون تغينو is it simply it can move 100-200 pip easily مالتي okay so you have to aware for these news retail traders each time
معناته ستوب لوس نقول 3 بيب 4 بيب 5 بيب وحدي مالتي نزل عيني وسنقرأنا لايس كيك بركات زين كم ماركت يا what is going on هاي تكون تلو ماركت كنيبنا حجي زي أشارت زي رايو زي حجي تفضل هذا لا كامل لا يروي سن رمزينا كذا Can we see it? Again, na NZDST, na gold, na pulang kid, na rewata, na market. Can you see it? Gold on matsina. Can you see it? Pulang, USD card now. Hiki, antayin ko nila na. At news, antayin matsilo. Negative weight market forecast one much I positive I must along at you. Okay? So let's see, we're going to wait for GBPUSD for entry. Abang kalian akan opportunity to rates and anti accept masana USD card mums okay. Diagram energy. What trend? Make it for our okay. What do we see now? Consolidation. Consolidation malati. Bread abu ban atillo malati. Magri wa injera amogo kolla malati. Few days, next week, a lot of money will be generated from this setup because market will get uptrend, consolidation, downtrend, where my uptrend is also relative. Phases, the phase they are aging, more people, more retail traders, more customers need to cut, sell or buy keluar itu perlu malatif. Amor data, na seller's power. When a seller's high, absahabilu, we have to look for potential sell. The sell position ratina. If we sell it here, our target will be next. Look. Can you see? This is our target. Why? Because the after a consolidation triangle, it's been here. So if I measure pip, this is 100 pip, 386 pip. This market, how long it will take to drop? Maybe one day, maybe 1 week. We don't care. We can write this right. Okay. If you are entering, good question. Haji, technically yeah? Sentiment why? Candlestick behavior. Jam 3 woman jam sell red candle full. Boring correct sellers come to answer what Haji. Can we see market of consolidation at low? Again, we don't have any sign control comes to go. Okay? But the you sell can be an stop loss nada. It has to be above the previous high. Can you see? We have to avoid this previous high. Why? Because market, if it break the previous high, there is potential reversal. Risk reward, if we measure, it is almost 1 to 10. That's how a simple concept we can trade from the market, guys. We don't need a jig, we try to trade. We try to enter in this market. No one is controlling. Because in time market moves when supply is high or when demand is high. As again, demand and supply is equal volume. They are equal.
let's say had a million sellers telling had a million buyers hello. So it is equal power. That's why market is not moving. In such case, some smart traders we have to wait for this opportunity. So we can put alert. We can put alert from here. Platforms, everything that is now. Not less than the put alert here. Zalert is making a mobile comes a kai, a wake mazakai, a email comes everywhere. Thank you. USD card is breaking the structure when it might amount to Rosala, break the Gabrala, Tadano Circuit, then are going to sell. You don't need to miss this opportunity, Malachi. I'm not it's back video on included Gabrana, don't worry. But screenshot was what all the next week. Every single person, whether it is demo or real, can make money from this setup. That's how we have to be prepared. With all alerts, we have to prepare. Finally, market will drop. At the same time, if someone says, let's buy this asset, it has to break this 1.4472. Can we see this? Why? Market is in its supply and demand. This is the surprise. This is the surprise. At the same time, this is the surprise. Okay? So, just set up on your MT5 or set up on your trading view and you will thank me for next week. Market high nato, volume nato, have again the Ritago and that would delay Friday. So, I think it is as you are banco. Okay? Kaatu yang mana disun. So kaatu hello. America tractor firm which volume comes when it hit or unda very malati. I may not be sure this market will drop the move today because volume is one of the next weekend. This is the best setup. Okay? Okay. Look this asset. This is Monday. Okay? That's the bezel na GBPSD. Practical now. Market. What's this? Can you see this consolidation? Am I right? After this breakout, who on the market? Look this chance. Buyers. Market straight away broke and it retest the area. No sell. But every time for Magellan, what trend? Uptrend Machilo. Again and again, the Mata target. They were no Monday. Comes the Vakisa, some target could go prayer. Abjahat was another Tamai target. Jitina Naimusa, Nana techniques as a low. Forget phone, running for good for technical. Night trading to cover Lumanachisu at the Night Basics Forex Academy for free. You don't need to pay anything, guys. You can see how awake was at the same time. Right now, if we want to buy for this asset right now, okay, look, I'm the type for Magerala. I'm the type for Magerala. I'm the type for Magerala. Can we see it? This is Maratu again Israel. See one week was that from this one all the way. It is hundreds speed. Okay? Hijidama can consolidation of the formula. Okay? If someone says sell New Zealand dollar USD, you have to say no. Why? Market is sentimentally and technically is uptrend. So we have to wait to buy when this market is tapping these areas. Yes, stop loss after. Stop loss. It is exactly stop loss, risk management. So backbone, organizing management is simply
anything can happen in that. Buy no longer na sell kay dali. There is no 100% market na mga na mas tulos la zolo malati. Okay? Then probability. You don't need to buy now because market down not ka. Demand the area kay zolo. What to do? Put your alert and you wait for this market to happen. Then you are going to buy, or you have to put your funds in order. Put your buy limit on this area with stop loss. About to straight away. Next target arena. Look. Look. Along akala mo sa along mish. Okay, ignaris. Okay, there's a loan. We took this trade when it is here from this consolidation. This is the NZD-USD. From this one. Why? Because this market. Again, what do you see? We trade what we see, not what we think. Because this answer, it rejects from this one all the way go now. It rejects from this area go now. It's very low. It is our demand area. Sentimental market of tapos probability na very low. Instead of observable, you have to wait price up to correct place in the circle. That's why we bought this trend as a swing. No way because if we measure history speak itself, Kawai drop when at the arena, the probability is bad. This is the probability. Market of not direction I'm have to lose and I don't know malady. Risk how many months to cover, target tarma, up to cover malady. Making me for okay? So, if we see now, this is our technically market na waridulon up the previous demands. Okay. So, this is the probability is bad. This is the probability. Market of not direction I'm have to lose and I don't know malady. Risk how many months to cover, target tarma, up to cover malady. Making it for okay, so if we see now, this is our hedging. Technically, market na waridulon up the previous demands. Okay, the rate target supply now. Sentimental who own the market. If we see this market like smaller time frame, 1 hour time frame consolidation, it grow, it start moving higher highs. Neither another one. Buyers highly we don't need to look for potential sales. Again, strength pull down, wait this market until it top here because this is the demand areas. Buy it and right the trend again. Simple concept. Yeah. So target number in Adama. Look, one subsupply has there. Can you see this? The previous highs. Can you see this? Okay. This is our potential target number 1. This is our potential target number 2. Hiji isn't the argument repeat me right now. It is 1000 speed. Tami abu moving. Okay. We don't need absolute can interest from the government trade because swing trade comes at the rare trade has as much can the profit cash can with next opportunity now like manage. Okay. 5 minutes. Okay. So this is our buy area 0.5682. How to identify? Because of the previous data. We don't need to touch it.
0.5682. There is no result. We're going to take the trade again. أجتهم أبتعد غلا بايز بالله. We have to write some direction to the market. Keep it. The favors part, the grades part, كان تقول يا كم زوج أنا قوم زي ماركت زي خمس خيمة ست مدان كي تقدر فكر بس غلا بايت عدو لما لسه استبروس هري ما تكات هاي مال. So you have to have a plan. This is a business. كم نفس وقت business كي have to have a plan. Where to enter and where to exit. Again, can we see this one? What do we see? Market is moving. حجي overall entire يوم. أبزين كرين سنة أنا بملن أسد ستاير يوم. Trader is everything بلوكم سنة yeah. GBP USD moving up, Euro USD moving up, NZD USD moving up, AUD USD moving up. There lana dollar weakness. We are seeing dollar weakness. ስለዚህ if you are trying to buy US dollar أسفيك تحسبالك سكالوت أسيتس كم يخيدالله أو كلهم أسيتس حيل قدلالله مالتي yeah. So take me to the XY. I will show you the XY now. Zembulom buy kodolom dollar index will see moving down. What do we see dollar? Clearly can you see how trend is shifting? Can you see this? I drew this one on Monday, Sunday, sorry. After YouTube 3 watt اليوم. أبزانيرا. Okay? Then, what is my plan for this asset? If it broke this one, I'm going to sell, and the market it will continue down. إذا أكسب زيرا أخو جن sales بالا يبلني. إذا كيرا أخو دما buys بالا يبلني. تريوالهم buy هباتن ده. No. So, come not a plan also I'm not going to buy it. That's why trend break yaratlna. Area of value with supply and demand break yaratlna. Market is moving down. Very simple concept. Even my 6 years daughter, she can identify this one. To be honest, I'm not exaggerating. It is very simple. Trend line. Kakilitan kaun la'alin. Touch. Look, market is moving up. Beautiful trend. Market is breaking trend. Okay? It is shifting down. Where? Nabek Keda. It is heading all the way to 105 areas. That's very simple. What were we using? 4 hour time frame. We don't need a lot of time frame. Oh, okay. Look, there is a lot of time frames. Look the chart, 4 hour, daily, 1 hour, 15 minute, 5 minute, 1 minute. I'm not saying wrong economy. There is no right wrong. Zona man get mal, zona trader as long as zona strategy. I profits قبل كحساب zona right wrong is بالين. تعلم أنت how to make money, how to understand the market. Then a lot of time frame تفتر كوينكا أبغى خانتاي فترة confusion. I'm trying my best level to give you simple trading strategy, guys. So by any means the XY مالت anyway dollar index with my dollar highly مالتي مس GBP مس euro مس CHF مس Japanese yen مس توم كانوا نريم سنحنا كارنس مس كمزان كله دولار داعينة هاللوه معناته dollar is king. Yes, whether we like or not, economy is depending in America, guys. So US dollar كم يالله right now is رينا زلوا US dollar حيلو قدل يرينا له. That's why Euro USD, GBP USD, Euro US NZD USD we are seeing moving up. अब scenarios if بزيادة راح ريهم
سيل قبر وتيلكم سيل تبلو no because dollar حيل قدل الريال لنا physically سلازي you have to look نتوم كانوت كارنس بايك تبلو ميخا كانوت كارنس بايك تبل كان لعنتا يتقبر لغا دولار كات شيء تقلغا مالتي سلازي this is practically guys you are learning practically but we learn while our account is blowing yeah كم زلنا رحنا هنا باي نبل باي دولار نبل مالت نيرنا that's where our money gone سلازي تمالتاي لكم ساعات يمكركا زوا على ينكركا I'm telling you this is the reality okay buy this asset GBPUSD Tom April accounts are very risk تتكامو buy this GBPUSD 5 minutes currently oh 5 minutes okay or put your buy limit 1.24384 حجز time long distance كنا نكسب معناته 4 hour subs كم لازم يخليه again we can buy stop loss نهار ما below this week can you see this okay stop loss أبجا كبرو نا كرم مشرين كبر target كبركم إيه that's where the money is okay stop loss must be below this week can you see this below this area yes target this market there is high probability to touch this area put 5 minutes سلازي كل جزء a correct waiting تي time horizon أطول زبلك من نبرك حجي set up جيركا alert جيركا wait for the market بدحريو you have to execute don't need to fear you have to use not more than 1% risk per trade كده مزوخنا نقدر تايو defend you have to protect your capital بدحريو you have to aim you have to target this market that is high probability to touch up to these points Ji kap nugo 4 hour magran okay abna nugo thread red tone la honka you have to draw this one okay and you have to wait for this one can you see this am I right when this market is broke this one I will show you 5 minutes currently can you see this entry 5 minutes can you see this entry yes or no yes that's timing is very important حسب هنا كان الناس رزوا علينا لازم الماركة غير كتصبيها كان alertها غير كا a lot of people they are taking this trade yeah حجي market entry position بس ناس راحت كتا أتقول لزق بقى كانوا ويك تحزل لزق بقى كان رميس غير كا تعرف ورد مسبرة رستي شو تقبل على العمل السلازي you have to wait for the next opportunity that opportunity كن معالتاوي سلازي ما تس نجيب بي اس تنتحر زي رخيب كايو يرو يس دغبكاي يرو يس زي رخيب كايو جول دغبكاي جول تتزيب كايو انزي دغبكاي انزي تتيب كايو سيتشف كبكاي everything مالتي وقلهم تشيك تقبل كاب كلهم زي هيبا ما no trade you have to back next day market it is cycle again
no rush, nothing. Just you need the simple concept to generate money, guys. Simple concept. 4-hour time frame. Okay? Mark your area of values, your support resistance with 4-hour time frame. Simple. Okay? Drop 5 minutes. Execute the trade. That's it. That's what we need. I'm not saying this is 100%. I'm not saying this is 90%. I'm not saying this is 80%. But if you follow your risk management, you can make hell of money from this one. Practically 3-1 allokum. Nai Sundays never analysis. Bumulan Raiwan. Bumulan. How many pips within a week? More than 1,000, 2,000. Gold, baynutra, gold. Almost. So, what do we need? We need psychology and risk management. This is our strategy. I'm trying my best level to give my community easy and profitable strategy. Price action. We trade what we see. We trade what the market is behaving. Sabat gintay. Bebeza nay terminologies bumusa. Ab indicator. Ab indicators. Ab zindar masina. Thousands of thousands indicators are low. Okay? Ziyam tayo. The market comes to hoino group by khona lowe sel khona lowe kan ilom group habretata zubuha numbalem. Gen سرعة ما نتايكون أي سرعة ما نتايكونن yes أنا تكيم كلام properly again they are confusing the market because yeah so as يوم تكامل لنا price action غير نطرح كن كاي نخلينا مالتي so we'll wait Sunday and Saturday market is closed أما نتاي تعرفوا set up غير كاريتي تقبر the next week مالتي. Thank you so much. زغنا حتى نحرالينا كلمي أو مسحنا دما كم زوالكم يوتيوب channel له كل فيديو تاتا وسنبت أنا لسنا أنا نورد له at the same time كل تي لو ما عندنا مهارة على كله قال tomorrow we are here زغنا كرغب الناس دلي زغنا حتى تازلوا anything كاب the same time كاب midday لنا مسعوت أبزي يا welcome قال أبناء أكاديمي join كتقبل نحن اليومنا 7 days a week live trade from Monday to Sunday يا most welcome أبتاع حداش جروب ألاتكم أبزي أسكان مبار أبالاتكم زول حبريتاونا ونسدلكم هنا be strong use proper risk management forex is not for لبناتهم بغللوا تدفع يكونن for strong man be a man thank you so much thank you guys I hope basic وصلكم بتكونوا I know كله بحساب digest تقولوا يتقنها كنا قدم basic هاتوصل كم تمال لبنا ياسي سورس هاتوصل لحد سورس رقيقة ولا أنت إلك research كم تقبل تفلتيها حجزات time frame دياسي أنا نبع علي نعمل داتا مهارة مالتي حجي إذا استراتيجية نبي حاجة يقول لك تنزلوا the simplest way أب social media بزح مسمينا فيبنا تشيدو ولا فيربالي قابدو قال إذن نقول لنا دايس قبرنا مزيلكم أبرسنا أتيو مستزلوا psychology نايتريد حوسوسي كاب حدا كنت الماربي the simplest way كنتاي price action support and resistance سيلنا كل جزء تاينه market up consolidation كأتقوله already نحن تاي كندالو خنكل علينا كم market up consolidation كود تقوله أنا هنا كوك نقبل ويكا تنبل على الجزء كوك دهونه الجزء كا market up consolidation كأتقوله trust me نبي حكي نقول لكم دلهم نحدا proper risk كل جزء إزي مفلات أيكون أنت trade مالت و trading مالت تاي مالتي risk management كم تجبلنا حدا بعدلسي 50% انت winning rate هلك هوينزي why not 60% هلوكا قرب أفلت أوسيكا سلزي نذا دا استراتيجي زي بتعمي بلت استراتيجي أنت كملا
and then thank you so much بالبين أنا مسجنه كل سمعتي I know نويش جزء ግን ከዓ እቲ ኣካዳሚ ብጣዕሚ ማለት ፎሬክስ እቲ ሴክተር ብጣዕሚ ዓብይ ስለዝኾነ ካብ ርክት ገብሮ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ምስተቃለ መጠን ፅሙቕ ኣቢልና ጌርና ኢና ንብል thank you so much so ዝኾነ ሕቶ እንድሕር ኣለና ኮይኑ ክንሓትት ንኽእል ኢና ከምቲ መዳእ ዝበሎ ፅባሕካ ኣብዚ ለና ሕቶን ርኢቶን ዘለኩም ማለት እዩ ናይ ትምህርቲ ዶ ይኮነ ጀስ ናይ ሕቶን ርኢቶን ማለት እዩ ዝኾነ ሰብ ሕቶን ርኢቶን እንድሕር ኣለዎ ኮይኑ ኣብዚ ለና ከፋድስ ጀሚርና ማለት እዩ ክብረት ይሃበልና I hope ካልኣይ ግዜ ንራኸብ ማለት እዩ thank you so much Uganda na UFC لحد الماركتينج تاعت لحد خدامنا سيرين تقبلنا سريع تعالى دي كيف نطلع Okay. If we are selling, yeah, yeah you can make money if you are a scalper, yeah. If you know your technique, abit was abit automatic. Overall, again, you have to move with the flow. Trend, you have to move with the trend. But sell, I don't know how much type of it. Yes, you can sell and you can buy. No worries. You have to know again, Lamantai are selling. Does it make sense? yeah okay thank you You're welcome. ተባባዓካት ዝሃብኩምና ስለዚ ብልቢ ከመስግን ይደሊ ነዞም ኣብ ቅድሚት ዘለኹም ሰለስቲኹም መዳ ዓወት ኤጌን ጆኒ ማለት እዩ ምክንያቱ ሞር ስለተገድሰና ማለት እዩ ከምታ ዝበልዋ ግን እታ ርእስኸይ ከይመልአት ከላ ኣብ ዕዳጋ እንተኣቲና ግን እታ ኣብ ርእሲ ዘለኻ ናብ ጎልጎል ወሪድና ካሕ ከይተብለና ግን ምጥንቃቕ ከም ተድልየና ይረአየኒ ግን እንታይ ኢላ ክሓስብ ፀኒሐ ከም እዞም ኣብ ኣዳራሽ ዘለና ኸ እንታይ ኢና ክንከፍሎም እዞም ኣብ ቅድሜና ዘለዉ ምሃራን ዝብል ሓሳብ ስመፀኒ ፀኒሑ ቴንኪዩ ጥራሕ ኢና ንከፍሎም ዘለና ማለት እዩ ቴንኪዩ ጥራሕ ኢና ንከፍሎም ዘለና ምናልባሽ ኣብቲ ትምህርቲ ካደ ግን ክሕግዝ ንኽእል ሓንቲ ንእሽተይ ግን እንታይ ከም ክፍሊት ትረአየኒ ከም ክፍሊት ዘይኮነስ መታብዕ ሞቲቬሽናል እንተዛ ሰለስቲኦም ዞም ኣብ ቅድሚ ዘለዉ ናቶም ዩቲዩብ ኣለዎም ኮይኑ ኣብታ ዩቲዩብ ከዓ ኣይትፈላገለ ተባሂላ እያ ትወይ እሞ ሰብስክራይብ ጌርና እንተወፂና እውን motivation ኮይና ትስማዓኒ ከም ፐርሰናል ናተይ ርእይተ Thank you so much. Thank you. Terpina naman pinapong. See you tomorrow.